сгәы надыԥҵәалалак, санааԥсалак, даҽакахьы сиасуеит. Иахьынӡаиашоу сыздырам уи, аха нас ма иасыркуеит, мчыбжьык, мызкы амԥан санымнеиуа ауп. Нас ҿыцбарах избо. Сыԥсыла-ԥсы нашьалак, избо иагу. Нас аҟаԥыҳәа иҟасҵоит убри. Нас саԥырҵуеит иаркны. Уажәы аԥхьа ус азгәашәҭеит, абри сусумҭақәа акгьы ирыԥсамызшәа, абас еиԥш агәаанагара сызцәырҵуа ыҟоуп, сгәы канажьуеит ҳәа, иабантәаауеи иара абри агәаанагара? Уи хәшьаракоума, мамзаргьы ус баша шьыжьнаҵы уаагылан? Уи абас нас ауаҩы деиԥшӡам. Есқьынагьы иҽиԥсахуеит. Иацы даҽакала даан, иахьа, уаҵәы дзакәу аилкаара уаҩытәыҩса дахәаӡом. Иҽиԥсахуеит. Уи иӷраԥшыҵәҟьар, уаҩ ихы дагәылаԥшыр, ауаҩы дмариаӡам, деилкааӡам, еилкаашьагьы имаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри зегьы иара ауаҩы, иара адунеи дшықәнагалаз, ихы дазҵааноума ауаҩы ихы, дрымшеи џьоукы? Убри ишизымдыруа еиԥш, иара инапаҿы ишаамыз еиԥш, илахьынҵа, ихәыцрагьы, илшарақәагьы. Уи иҵәахуп, џьара уи, иара иҵәахуп, аха имаӡоуп. Имаӡоуп убри аҟынтәи аҽыԥсахрақәа, аҽеиҭакрақәа, агәалаҟазаароума, аниоума, ариоума, аинформациагьы, ани ахшыҩ, ахшыҩ ҳҳәеит, аха ахшыҩгьы информациак ауеит, иабантәаауеи? Иашаны азҵаара ақәбыргылеит, иахьынтәаауаз са исызбаҳәаӡом. Са схаҭа сазҵаауеит, иабантәаауеи? Уажә ҳахьеиҿцәажәо ауада аҟазарҭа, ари Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҟны иҟоу ҟазарҭоуп. Араҟоуп шәара еиҳараӡакгьы аамҭа ахьышәхыжәго, иахьынӡаздыруа. Шәусумҭақәа рацәоуп ара, аха уажәы уи акәӡам сызҵаара зызку. 50 шықәса раԥхьа шәара шәалгеит аҵараиурҭа, асахьаҭыхратә ҵараиурҭа. Шәгәы иаанагозма абри астудентра аамҭа азыҳәан знымзар-зны аҵараиурҭа напхгара асҭо сҟалоит ҳәа? Мамоу, мамоу, анапхгара уи иаша басҳәоит, ахаан анапхгара сазымхәыццызт, садхалеит, иара акәымзар, иара сара напышьашәала аусура, практика, аусура, нас зны-зынла ацәажәара. Сгәаанагара аҳәара, нас арҵаҩратә институт, факультетгьы салымгахьеи, ацәажәара мап ацәыскӡом зны-зынла. Аҳәатәык ансымоу, аӡәы иҭахызар, иасҳәанда ҳәа агәаҳәара ансымоу, абри иаҭахызар ҟалап абыржәы, ак иаҳәазар ҳәа сгәы ианаанаго, аҳәара сылшоит. Сыҿҵаа цәгьаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Убри сақәгәыӷноуп ак зысҳәогьы. Аҟазарахь шәыбзиабара ахьынтәаауа ҳзеиҭашәҳәар сҭахуп. Ԥшьышықәса шәхыҵуан раԥхьаӡа акәны. Ажәеинраала анызҩыз. Мамоу, ԥшь-класск аҿы стәан. Абри анышә аԥшьла салагеит. Нас сангьы сара аҩны ргәы ҟалҵон, абри анышә гәӡа акьыр еилаҵаны џьашьатәшәа ҟалҵон. Убри саб иашьцәа, нас аҵарауаа ианнеилак, абри ишԥаҟабҵеи ҳәа, усҟан нас ианбатәи шықәсоу ари, 60-тәи ашықәсқәа. Иџьаршьон убриаҟара ирыгәӡаны, убыс еиҿкааны илыман абри амаҵурҭақәа рҿы, амца агәгәаҳәа иахьеиқәыз. Убри ианыҟалҵоз игәасҭон. Аҩаршьҭраҿы иҟаз абри ацәыкәбар иканаҭәо аԥслымӡ еиԥш иҟоу убри акьыр егьи еилаҵаны, ишьалашьынны иҟалҵон, аҿра бзианы иҟалҵон. Уигьы ассоциациа. Нас сара Абри анышәаԥшьқәа ирылхын, нас абри ал аџьынџьыхәақәа акы амахами, убри алаԥсан афактура ҟасҵон. Нас ианҩалак, амни иҷҷон, егьиуан, амни афактура интерес, нас асыԥқәа рыцәра салагеит. Уи аџьшьатәқәа ҟаҳҵон, нас адәаб ҳахьҭалаз уа абас иаҿаԥҟаны, егьин амашьынақәа ахаҳәла аԥслымӡаҿ ирцашьа-раашьа, егьишьа, абри анышә аҟынтәи нас аԥслымӡ, анышә, нас асып, нас ахаҳәқәа рыцәра. Уи, нас сабгьы алабақәа ҟаиҵон, егьиуан, нас иара. Саб 80 шықәса анихыҵ, уа анышәаԥшь рацәаны изган ақыҭаҿы, усумҭа дук ҳаҿын. Убра ианырашәоз, иԥсы анишьоз, иаргьы уа 8-ҟа тонна анышәаԥшь аан убра. Абарҭ алихит. Абарҭ ҟаиҵон. Амиран дладыԥсыла дцоит, ари рацәак аҟаҵара цәгьаӡам ҳәа сан илеиҳәазаап, ашьҭахь са салҳәеит. Иуадаҩу ҳәа акгьы ыҟаӡам. Џьаҟәак иманы, аҿы инҭарԥаны, абас инҭартәы-ааҭартәан иааиҵон, иаармариаӡаны. Нас амжәа иалхын иҟаиҵеит идуны, инацәкьысгьы адԥиҟалеит. Ашьа импыҵаш. Уи алабашьақәа ҟаиҵон ирацәаҩны, Аԥсны ириҭахьан ҳамҭас. Аха ари аскульптура, иара аиҳәақәа анааиҵоз, анышәаԥшь анааигоз, ашкол ахь сымцаӡацызт, аҵәы иахаҵаны ианааигоз сгәалашәоит. Аиҳәа ҳаԥшьа, абри ажь ахьырхәоз ахаҟын ишьыхуан. Сазҵаауазар, даараӡа сара сзыҳәан аҵакы амоуп абарҭ, каамеҭ бзиа избо. Музейтә експонатк аҳасабала са сзын хәы змам акы акәын сахәаԥшуа. Ани амжәа иалихызгьы ара ааигәа џьара иҟоуп, смастерскаиаҿ, дуаҿ. Алитературеи асахьаҭыхреи еиԥшны бзиа избон сара ианакәызаалакгьы. Избан басҳәоит, абри Иуа Коӷониа иоуп зегь раԥхьаӡа аԥсуа литература агәыбылра сзыркыз. Избанзар, уи избан абри ажәабжь еиҭаҳәара, абри аепикатә поезиа епикала иҟами иара, убри ифырхацәа зегьы рыԥсҭазаара зегь ҿахҵәеит дара. Трагедиатә фырхацәоуп ихаҿсахьақәа зегьы. Убри ауаҩы игәаҿы инхоит, иӷәӷәаны иныруеит. Убри акәхап Баграт иаԥхьагьы, Дырмит иаԥхьагьы абри ифырхацәа рҟынтә акәхап Иуа ила сзалагаз. Нас ауп Баграт, нас ауп Дырмит, нас зегьы-зегьы, егьырҭ зегь, нас Алиоша Гогәуа, уи ф-класск рҿы сантәаз, алитература даара ибжьасыжьӡомызт. Абраҟа абри Республика Абхазиа агазеҭ аҟны аинтервиу ажурналист иҭо иазгәашәҭеит, Иуа Коӷониа иҩымҭақәа бзиа избон, срыԥхьон, аԥхьарадагьы сыуацәа, сҭынхацәа зегьы агәыбылра ацыркыртә еиԥш иҟасҵон, срыԥхьон дара рҿаԥхьа ҳәа. Абас еиԥш иҟоу алитературахь абзиабара акәхап абранӡагьы шәаазгаз, абар. Уи усҵәҟьа сызҳәом, ажәа еиҳауп, ус иарбанзаалак, ус ами ишҳәо, аха сара анышәаԥшь арпыҵра ашкол ахь сцаанӡа салагеит. Ԥшьба рзоуп ажәеинраала анызҩыз ԥшь-класск аҿы сантәаз аӡынран. Уанӡа аусура салагахьан. Еиҳабызар ҟалап амни анышәаԥшь, иага бымҳәан. Ажәеинраала ижәыз шәгәалашәома? Еиҳ, исгәалашәо, ҳуаџьаҟ амца ҭоуп, сарԥхоит сара, избан ан акәзар ӡынроуп, ахьҭа цәгьоу, ахьҭа ҿоуп цәгьаӡа ҳәа. Абри зҩын саҳәшьа илгәаԥхеит, сеиҳабыз, исымалырҽхәеит. Нас убыс-убыс хәыҷы-хәыҷла уасшәақәа сеидру акы зыҩуақәо салагеит егьи. Амиран Сардион-иԥа, шәара еиҵагылоу абиԥара реиҵааӡара шәнапы алакуп. Иахьа, нас, шәаамҭа, сыздыруам, аиҳарак дара аҿар ирықәшәырӡуеит сҳәар, ииашахо, ииашамхо, аха аџьабаа жәбоит абри ахырхарҭала. Шәгәаанагарала, Иамоума аԥеиԥш аҟазара Аԥсны? Иамоуп, иамоуп, хымԥада. Ҳара иҳабзоуроугьы маҷхаӡом. Ҳара абри ауасхыр иазышьҭаҳҵо. Аԥслымӡ иаҳа хара ацемент аҵкыс ишәарҭахоит. Мамзаргьы ацемент иаҳа хар иабылуеит. Убри ауасхыр, афундамент ҳәа изҿу, убри шаҟа ибзианы иҟаҳҵо, убри акраҵанакуеит. Акраҵанакуеит, ҟалоит. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа ишәзаауа аҿар рҽырыԥсахуама? Сара избоит абаҩхатәрақәа. Абаҩхатәра ҷыдақәа збоит. Иаҳҳәап, иахьазны исҳәозма сыздырам, Микеланџьело дирц азыҳәан Гирландаио даҟазар акәын, Донателло даҟазар акәын, Вероккио даҟазар акәын, Пикассо дирц азыҳәа Сезанн даҟазар акәын. Сезанн дҟалахьан. Џьашьатәык нас дахылҵит абас. Ҳаргьы абаҩхатәра ыҟами, Аԥсны ауаа абаҩхатәра рылами, ҳажәлар абаҩхатәра зегьы ирылоуп иара. Абарҭ ҳсахьаҭыхцәа зықәра иахьымӡаз зегьы аескиз бзиақәа ҳзынрыжьит, афрагмент бзиақәа, рыԥсы хҭынҵаны. Уажәшьҭа абри анаука ду ахь ииагатәуп. Абри са стәала аемоциақәа, абри ацәанырра агәаҳәара ахшыҩ ӷәӷәа, ахшыҩ ахь икылгатәуп, аҵара ду ахь икылгатәуп. Аха абаҩхатәра иашаҵәҟьа анцәырҵуа, уи акагьы иннакылаӡом. Иуа Коӷониа имонументалтә скульптурақәа роуп абра иаҳбо. Нас, ескизқәоуп арҭ, еиҳа имаҷқәа, аус адыжәулоижьҭеи иҵуеи, иарбан етапу уажәы шәызхысуа? Иуа, нас, сара, са сымацара соума, зегьы дырҭахуп, уамакала. Иуа иҳаракыра, ипоезиатә ҳаракыра, аԥсуа жәлар, аԥсуа поезиа аҳаракыра. Ԥсра зқәым. Убри, нас, асахьаҭыхцәагьы бзиа дырбоит, зегьы изааԥсоит, Пушкин бзиа дшырбо еиԥш адунеи аҿы. Убыс ҳаргьы, убри асахьаҭыхцәагьы ҳизҿлымҳауп Иуа. Саргьы сизҿлымҳауп, исылшо ҟасҵоит. Уажә уеизгьы-уеизгьы абри џьара дгыландаз, 14 шықәса аконкурс аан уи схала сырхәит, егьит, аха уажә убри џьара дымгылар амуа ԥсыхәак иазагәӡам. Сара бзиа дызбоит, саагылазар, сиҿуп, сымч злақәхо ала, ихаҿсахьа аарԥшраҿы аџьабаа идызбалар сҭахуп, сгәы иаҭахуп. Абра иаҳбарҭоуп афотосахьақәа, уажәаԥхьагьы исшәырбахьан, шаҟа ескиз ҟашәҵахьоу иахьатәи аамҭа азыҳәан иара абри. Уи 30-ҟа скульптура ауп, еиуеиԥшымкәа авариантқәа. Нас уи зегь уажәы ари анализуп. Асинтез ахь ииасымгаӡац. Аха уажәшьҭа қәырԥшыгақәак сымоуп. Абри сымч, нас саргьы хәыҷык смааԥсеи, иахьеизсыркәкәаша. Ани уааҟәымҵӡакәа уи ҵыхәаԥҵәара амаӡам, аха џьара уааҭгылар ами, уажә абра, абарҭ абра дызбоит иаҳа. Критикцәас, нас згәаанагара хызҳәауа иҟада иара? Ну, аиаша, акритикатәы, аматериалқәа нханы иҟазар акәхап, акритикатәы ҳҳәозар, сара аӡәгьы игәы иалымсааит, уажә иаҳҳәап, иара Ахра Адгәыр Ӡиӡариа дкритик дууп, дҟаза дууп, сахьаҭыхҩы дууп, игәаԥхар аҵыс ашьапы ахьыԥҵәо идыруеит. Аха иҿицуам уи. Сурам Сақаниа идыруеит. Игәаԥхар, егьи, Џьынџьал Ахра, уигьы даара аҵыс ашьапы ахьыԥҵәо идыруеит. Егьи лара Ельвирагьы нас аҟазара, нас аформат, уажәы аус, апроектқәа аус здылулогьы иаалџьушьартә еиԥш иҭырҷҷааны, абас нахьхьи-аахьхьи иаҿыршәшәаны илдыруа рацәоуп, убри афакультет шалымгазгьы. Аха иахьа Ус иуҳәозар, дымшәа-дмырҳа, абри дашьклаԥшуа арҿиаратә процесс зегьы еиҿыршәшәо ирыҩуазар ҟалап, аха ицәырыргаӡом. Иаҳаҳартә, иаабартә иахьымцо, даараӡа ҳҟазара ианыԥшит. Избан шәгәанала уи зыхҟьо? Аԥхашьара, аменталитет? Уигьы ыҟами, абри аполитикаҿы аҳәынҵәа гәыдаҳҭәалоит. Нас абри аконкурсқәа рҟынгьы ҳааинҟьоит. Нас ашьҭахьгьы ацәажәарақәа дәықәаҳҵо. Убри зегь ҟамларц азыҳәан иуҩыр иаҳа еиӷьми уҳәар. Даҽа ганкахьала аҟазацәа акритика адкылашьа рзымдыруазар? Мамоу, уи иауршьцылароуп. Ауаҩы ахы игәы думҵароуп. Дауршьцылароуп азнагашьа. Игәы ибзиарак ҳәаны ицәагхазгьы, иқьышә инықәкшан акәымкәа, абас издыруада, абас иаҳа еиӷьзар ҳәа ҳәашьақәа рацәаӡаны иамоуп уи. Амиран Сардион-иԥа, акритикатә анаҳҳәа, нас иҳамҳәар ҳалшом, зыӡбахә шәымаз аконкурсқәагьы еиуеиԥшым, нас ацәыргақәҵа уҳәа убас иҵегьы шәусумҭақәа рыхә аныршьо, зны-зынла, нас, акритика иаӷьцәаны, иаартны ианырҳәо, шәара хаҭала ишԥашәыдышәкыло? Акритика шәышԥазыҟоу? Уи шәгәы абанӡа сара стәы хазуп. Сара алапҟьақәа сгәыдырҵаргьы ииашоуп. Изыҟарҵеи сҳәаӡом, избанзар аԥсуа хәаԥшҩы исничҳахьоу рацәоуп. Саргьы дызшьцыламыз идызгалеит, иаргьы азнык азын идимкылеит, аха нас хәыҷык ицәгьамкәа ҳаилибакаауеит, убри уамакала пату ақәсҵоит, иҭабуп дуӡӡан ҳәа сҳәоит. Сыуаажәлар сахьрычҳауа. Зныкымкәа-ҩынтәымкәангьы исҳәахьеит, изышьцылам астандарт, хәыҷык амодернизм оума, ани оума, ари оума, иуадаҩу акомпозициақәа, иуадаҩу иахьа-уахеи изышьцылам аформақәа, игәылҭәаам аформақәа, ихаҭәаам аклассикатә формақәа ракәымкәа, иԥҽу аформа анрыдызгало, атрагедиа зныԥшуа, ицҳауа аформа, зҵакы хьанҭоу аформа анрыдызгало, даара, даара, нас, исзыӡырҩхьеит ирацәаны. Уи сара исарҳәалакгьы сычҳауеит. Аха издыруа, аинтеллектгьы змоу, иазыҟаҵо даныцҳауа бзиаӡам. Исшәагои ҳәа абас. Аконкурс анаала, абри ҟалараны ишааз мызкы, аҩныҵҟала мызкы шагыз салагеит. Уи уанӡагьы аҩны исыман маҷ-саҷ. Ари ирацәаны авариантқәа ҟасҵахьан саргьы. Аха абри абас, абри апафос алашәа сизнеит, аамҭа исымаз иалагӡан. Абри сшиҿыз, ари иаҳа актуалра имоуп иахьатәи ҳапрезидент, аибашьра мца иагәылсыз ҳажәлар раԥхьагыла ду, ари аҭоурых дазынхеит сҳәан. Арагьы ираҳаит ианысҳәоз. Леон дааныжьын, ари силагеит. Мызкы даара сҽысхьеит. Ари дкаҳаит, игәы иалсзар акәхап. Леон саакылсзар, дҟәыбаса дкажьуп абраҵаҟа. Аха ари сара иҟасҵеит ҳәа акәӡам. Сара исыхәҭан ихьӡала ааԥсара. Аламхәра азин сымамкәа схы иазысыԥхьаӡеит. Експеримент ҟасҵеит, енергиа, доуҳа пафос ала, нас иаадыруа астандартқәа рыла уи сшәа схырхит, исыхәҭамыз ала ажәа ҟьашьқәа схырҳәааит, егьаурым уи нас. Аха сара серп и молот аҟынтәоуп иахьаазгаз, џьара иаазгазшәа схы ахьҭамыз, сгәы ахьҭамыз, изаҭәоумшьашаз ауаа, ауаа дуқәа ҳәа ирыԥхьаӡо, аибашьрагьы алахәыз иакәым ала исыхцәажәақәаз ауп. Ари серп и молот аҟынтә иаазгеит. Уи маӡаӡам, нас, Мухина лҟынтәи. Абас пафосны исыӡбеит афакел иркны, аха уи, нас, ԥышәаран убри. Аарҽыршьт. Сара аус алазуеит. Ишыҟаҵатәымыз, иҟаҵатәымыз снарбеит. Уи иара иаабо, иццо ахәыцрақәа ианакәызаалакгьы схаҿы иҟан, сгәаҿы иҟан. Сара абри џьара игыларц азы акәӡам. Сара исыхәҭоуп ихьӡала аԥхӡы аҭәара ҳәа исыԥхьаӡоит сахьаҭыхҩык иаҳасабала. Амиран Сардион-иԥа, шәара ԥышәа змоу ҟазоуп. Хымԥада, аԥсуа публика иаднакыло, иаднамкыло ҳәа уажәшьҭа издыруеит, ижәдыруеит, хымԥада. Скаҳахьеит, сгылахьеит. Нас абас еиԥш иҟоу аусумҭа анаԥышәҵоз, идырны ишәымазма, еилкааны ишәымазма абас еиԥш ареакциа? Ҳәарада, ҳәарада, ари нас, ари афакел иркны, ари шымцоз аҟара сзымдыруа сгаӡом, ишьаҿақәагьы, еихгашьагьы, ари. Аха ус иара доуҳала ҳақла иуҳәозар, иара убри дацәыхараӡам. Аха ажәлар асыршьцылеит са сыхәаԥшыҩцәа, са сызрительцәа. Рзоуп изаасҵаз. Издыруада, абасгьы акәзар, енергиа дсырбеит, что он не должен быть пассивным. Я показал вот эту внутреннюю энергетику, ауру, поистине к чему он стремился. Алашара ҳзааимгеи, дықәԥаны, иҽшьны, дрымпыҵраан абас, дузымкуа. Напы укыр узмырҵәо, дузымкуа, абас аспираль еиԥш ажәҩан даласҵеит абас аҳауа. Иара П-образная формаҿы аспираль дсыртәеит, иара ҭасыртәеит убра. Буква П аҿы абри сыртәеит аспираль. Архитектуралагьы. Убри сара сызрительцәа, сара исҳәо заҳауа рзоуп изаасҵаз. Аха асгьы ҟауҵар ҟалаӡом, уигьы здыруеит. Просто иазыҟасҵеит уажәтәи аетап азыҳәан. Даҽазныкгьы ишәымазгьы алшара аиԥш зеиԥшу аскульптура ҟашәҵозма? Уи сара, абри аԥышәа шәхы иашәырхәозма? Сара схазын иҟасҵо, шеилыскаауа. Ихәыҷны, идуцәамкәа анцәа иҳәозар, абри Леон иласҵаз амч, аенергиа, нахьынтәаазга, џьарантә иаасымгеи убригьы, сгәы иаҭахны иҟасымҵеи, аӡәыр иҟоумҵар ҟалом ҳәа аӡәыр исыдиҵама? Аха иҟасҵеит, иҟаз аӡәыр иԥырхагоума? Убыс абригьы сара дшеилыскаауа, мышкы-мышкы аҵыхәа ҟасҵап ҳәа ус агәаҳәара сымоуп. Шәусумҭақәа рфырхацәа азусҭцәада? Сызлагылоу ауаа, ҳауаажәлар, асоциалтә ҭагылазаашьала еиуеиԥшым ауаа, аԥсуа хаҿсахьақәа, аԥсуа нхаҩы хаҿсахьа, аԥсуа интеллигент, ауаажәларратә усуцәа, абни абри ахәыҷы аду зҳәаз еиԥш, нас уи агәаԥхара шцо еиԥш, еилых-еилаҵааӡам са сзы. Абри акәакьаҿ шәара шәусумҭақәа роуп иаҳбо уажәы. Абри акәакьаҿы, еи, абарҭ срыхәаԥшны иҟасҵақәаз, абри аӡәк ида абри Леон иорден ианашьоуп, Бигәаа аибашьраҿ дҭахеит. Ашкол ихьӡ ахуп. Абра акыр ҵуеит игылоижьҭеи. Иан илзаҟасҵеит ҳамҭас. Абри иҟоуп, рыцҳа, ихьӡ ахуп иара ашкол. Аҩныҵҟа џьара игылазар цәгьамызт. Иарбан школа уи? Гәылрыԥшьтәи ашкол. Бигәаа Беслан ҳәа ихьӡ ахуп, Ԥсаҭалашаа. Ари Зыхәба Сергеи Лад-иԥа сихәаԥшны ихаҿсахьа ҟасҵеит. Ачымазара даҿагылан, аус иуан, нас ҵарауаҩ дууп. Нас ари Ермолаи Аџьынџьал сихәаԥшны убригь ихаҿсахьа ҟасҵеит, аԥсуа интеллигенциа рахь абарҭ. Нас ари аҳашьа Ҟабардатәи амедицинатә аганахьала генерал Руслан Ахметов ихаҿсахьа ҟасҵеит. Сызҿу рацәоуп, ахаҿсахьақәа маҷӡам. Иҵуеи иара аус адышәулоижьҭеи? Ҩышықәса. Салгахьан, Агьсыгмызт, икаҳаит. Иқәгылан иара хыхь, станок ду ишангылаз, икаҳаит. Икаҳаны ҵаҟа еиԥысшьит. Сара џьабаа сықәын ианакәызаалакгьы. Мариала акагьы ҟалаӡом. Аха ариҵәҟьак аумала, аха ахыркәшарахь иназгеит шьҭа. Абри еизаку хаҿсахьоуп ҳәа сҳәар сылшоит. Иаҳҳәап, Иуа Коӷониа иеиԥш иҟоу, ма нас араҟа спортрет ҟашәҵоз ауаа, уи иаҳдыруа ауаа роуп. Иуа Коӷониа ифотосахьақәа еиҳаны иҟазар акәхап, хымԥада. Аха араҟа аматериал, иара авизуалтә материал маҷӡоуп, зынӡа имаҷуп. Уи нас аикона хәыҷы иҟоу, еицаҳдыруа аикона аҟаԥшь. Убри аадыруеит, нас Руслан Габлиа ибарельеф ыҟоуп, амонетаҿ иҟаиҵаз апрофиль ыҟоуп. Даара ихатәраны иҟаиҵеит убри аобраз, иқәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри, абри рацәак еицәыхараӡам. Еицәыхараӡам, аха сара сакәнаршеит уи, сакәшан сҭалеит. Абас. Адунеитә ҟазараҿы иҟоу абаҟақәеи Кавказаа ртип, аԥсуа типологиа, са стәала даара, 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 даара сеикәшеит, аха уи рацәак сацәыхаран сҟамлаӡеит. Руслан итәы хара сымцаӡеит. Аби аԥеи реиԥш иҟалеит. Схы иаасмырхәаз ҳәа акагьы ыҟаӡам. Аклассика, абырзенқәа ртәы, Римаа ртәы, Египетаа ртәы, хаҿы рацәала еиқәыршәоу Индиатәи абудацәа, Европатәи арицарцәа, Урыстәылатәи арицарцәа, аԥсуа рицарцәа, Кавказаа рицарцәа хаҿсахьа. Нас абарҭ ҳазлагылоу, сааигәа-сигәа иҟоу ахаҿсахьақәа. Избан уи зыҟасҵоз? Ихьшәашәамхарц азыҳәа. Ихаҿсахьа актуалра иурц азыҳәа. Абри ихы хьшәашәаан, ихҩылаамхарц азыҳәа сыкәша-мыкәша иҟоу ахаҿсахьақәа. Аԥсуа типажқәа, типқәа схы иасырхәон. Уахь иагәыласҵон, иагәыласҵон, иагәыласҵон. Абри аклассикатә знеишьа акәу, знеишьа ҿыцк акәу? Мамоу, уи аклассикатә знеишьоуп, анализи асинтези, агармониеи нас. Ԥышәоу, зегь зхысхьоу, ирҟаҟахьоу атема. Аха уи аформула шформула, уи апринцип иҟоуп, есқьынагь ишаанхац иаанхоит, как осовременить. Доуҳас иагәылоуҵои? Дух, национальный дух рымҳәо, уара уфырхацәа, укәша-мыкәша иҟоу афырхацәагьы рхаҿсахьа убри иагәылоуҵар, иаднакылартә иузыҟаҵар, иамыхәозар иаԥырхагахаӡом ҳәа сгәы иаанагон. Аҭоурых напыла сакьысит сҳәаратәы. Уи, нас, абригьы заказнагьы инакәымкәа, нас, сара изгәаӷьны салагеит, агәаԥхара соуит. Џьара ауаа, ҳауаажәлар ргәы шьҭызхша, џьара ҳҿар ргәы шьҭызхша ихаҿсахьа аҿы исзаарԥшуазар ҳәа. Гәык-ԥсыкала абри салаган, садхалеит, аха ахыркәшарахь иназгеит шьҭа. Аскульптура адагьы аҿыханҵа, насгьы еиуеиԥшым атехникақәа, еиуеиԥшым азнеишьақәа, ажәакала, аекспериментқәа бзиа ижәбоит, излеилыскаауа ала. Ибзиан ибҳәеит. Шәалацәажәар сҭахуп шәекспериментқәа ирылҵшәахаз, насгьы абри алҵшәа шәара хаҭала шәшазыҟоу. Иааҟасҵо ахәыҷы, абри иббо ахәыҷы, зегьы експериментуп. Иаҳҳәап, уажәы нас Чачба убра, нас уигь вариантуп, нас уи зегь уи ала исымҳәаз, исҭахыз зегь уи исзымҳәазар ҟалап, аха уа ихсыркәшеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри игылоу апарк аҿы убригьы, абри авертикаль ритмла, нас убраагьы ихсыркәшеит ҳәа исыԥхьаӡоит, уи амодерн агаала. Егьи уаҩ Цар Леон убри ихыркәшара ихсыркәшазар ҟалап. Дырмитгьы уажәтәи напаҿы ихсыркәшеит. Егьырҭ иааҟасҵо зегьы-зегьы експериментуп. Мҩабжара, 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 мҩабжара. Ари аживопись уи бзиа избо апоезиа еиԥш. Бзиа избоит аҟынӡоуп, бзиа избаҵәҟьоуп. Уажә иаҳҳәап, абри бзиа ибаны иҟасҵеит. Даара, даара абри апостановка иҟаз училищеаҿы. Дара рызегь, аха сара сҿыханҵа аганахьала аус зуа уаҩуп ҳәа схы сзыԥхьаӡаӡом. Мамоу, мамоу. Сбзиа избан аханҵала ани агәаҳәара исымоу абас сыбӷьаҭуеит. Уаҳа акагьы. Пату ақәсҵоит, Каамеҭ зегьы иреиҳауп, аҿыханҵа ҳәа Леонардо ииҳәо ҵабыргуп. Избанзар, уи аритм зехьынџьара аформаҿгьы аритм аҟаҵара, ахарҭәаара иԥҽу аформа, контрформа ҳәа ауп, уи хԥҽыга усуп. Аха дырҩегьых аформагь ҟаҵахуа, аԥшшәгьы ҟаҵо, уи уаӷеимшхара усуп аԥшшәы. Еиҳа иуадаҩуп ҳәа ишәыԥхьаӡома? Иуадаҩуп, иуадаҩуп. Уи Леонардо да Винчи иҳәахьан, королева искусства ҳәа, и Сезанн дацымзар, афранцыз импрессионизми постимпрессионизми ахы ахьархоз анцәа иоуп издыруа. Схықәкы хадақәа. Уҳәар ауазар, абыржәоуп хәыҷык еилыскаауа саналага. Иаша, иаша. Зегьы иҟасҵо ахәыҷы ауаа рахь ицәырызго сахымыццакыкәа, сара даараӡа агәра зго иҟасымҵакәа, ауаа рахь акагь цәырызгаӡом. Убри, уи аҭакԥхықәра есқьынагь исыман сара, аха уажәшьҭа сԥышәа ахәыҷы иарҳаз аҟны убри сзырццакуа, сымч зықәхо ҟасҵоит, гәыла-ԥсыла сзыхьӡо, схазы. Ухазы гәык-ԥсыкала иҟауҵаз аӡәгьы, даҽаӡәгьы иҭаххоит иузыҟаҵар. Еи, аҟаҵатәқәа рацәаны исымоуп, хәыҷы-хәыҷла иҟасҵалоит. Иалҵуа аабап.